sest ütleme, et õnn on iga mehe inimese enda teha, aga noh. Asi on hullem, kui üleüldse võiks arvata. Mul on häbi. Mul on siiralt häbi. Halb. Liiga palju mingi putru käib seal igast asjad ümber, et nagu segane ja ei räägita inimestele seda, mis toimub. Vahet ei ole, keda valid. Ega üks ja sama asi jääb käima, võtan otsel niimoodi välja. Ma ei tea, praegu ma ei näe nagu head varianti. Nagu, noh, halva ja halva vahel tegelikult peaks valima, aga noh, jah. Eks ta üks segane värk on, ausalt öeldes. Aga see ongi see praegune Eesti. Sellepärast, et ega siis ma nüüd nii kioski müüja ei ole olnudki, mul on muidugi väike okas sees. Ma ei saa tegelikult öelda, et ma väga rahul ei oleks selle üldse asjaga. Et ma pigem ütleks seda, et inimesed liiga palju vinguvad ise ka. Töökohti võiks rohkem olla. Marju Lauristin, mu kunagine professor Tartu Ülikoolist. Kusagil sealt ma niimoodi näeksin ka, keda ma valin. Siis võib-olla jah, et noh, niimoodi natukene tasakaalustada nii ninasarvikud kui ka seda ülbust, mis siin praegu mul vastu paistab. Et ma suhteliselt olen rahul. Ma pean nagu ise arenema ja siis ma usun, et kõik on normaalne. Et ei ole nagu valitsusele mulle otseselt midagi nagu selles mõttes ette heita. Marjule endale ei olegi vaja midagi öelda, sest temal on empaatiatunne sügav, ta tunnetab probleemi läbi ja lõhki. Inimesi tunnetab, ta peab inimestest lugu. Aga kaks või sellest pihtaks ole, mul hakkab teo ajakõtse lõpema.